Komando tu weye abangku. Kando tu weye abangku. Udah baru tuntas, Pak Stefan. Berapa? Kalau suka su sejahtera, pilih berapa? Tiga. Tiga. Iya. Inilah gong sebagai simbol.